Bismillahirrahmanirrahim. Imam Sanusi itu ulama yang dianggap yang terbaik dalam disiplin ilmu napa? Kalam. Sampai wonten thariqah napa Sanusi. Beliau memang spesialis dalam menjelaskan makna la ilaha illallah. Terus saniki niku juga wayahe maki, juga wayahe bijak, wayahe tuwa. Kula niku lagi sering untuk sanad ijazah mulai la ilaha illallah. Fakat napa? Ya diwaca akeh-akeh ya pisan ae. Mari kesel nomor apa? Ngeten nggih, makna la ilaha illallah baleni nggih. Makna yang paling populer itu ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Cuma makna populer ini yang paling banyak mengandung apa? Kesalahan. Ya, untungnya itu tadi karena yang melafazkan juga tidak paham sehingga dimaafkan. Sebenarnya tingkat kesalahannya paling tinggi. Karena nanti melahirkan mafhum la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kemujud illallah. Berarti liyane ana cuma ora wajib disembah. Jadi tingkat kesalahannya paling tinggi. Tapi takdirnya paling populer. Jadi ning Jawa pancen bolak-balik kesalahannya paling tinggi, tapi paling nopo? Populer. Ya kaya wong tentang pengajian kaya kula ora dipolo. Padahal bacaan lela libasan bengi wae nggo tenang. Tapi ning video pengajian nganti jam 1. Yo ngrameni. Mbok tentang ora iso populer. Jadi kadang salah lu nopo? Populer. Nggih kaya kula terus blesek. Untung ngramati ono sing ngaji cara guys tutup menan. Akhir kula bendina pengajian ning masjid ning rata-rata kiai ini pun nate ngaji kula pengakoni kula ngalim ya cuman kula. Kalau wani pidato mriki kula yakin gedina nang arah saus. Sanggemu karuan ngomong no. Kula baleni malih. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah mujud illallah. Itu tingkat kesalahannya paling tinggi karena artinya melahirkan mafhum berarti ada Tuhan cuma ada wajib disembah. Itu makna yang paling populer tapi tingkat kesalahannya tinggi. Dan karena yang melafazkan juga tidak tahu kalau itu salah. Juga tidak punya mafhum yang demikian. Jadi ini pokoknya anut, maka tidak jadi salah. Paham ya? Tidak jadi salah karena tidak tahu, tapi tetap salah. Paham ya? Kan tidak, berarti kesannya kan ada Tuhan di luar Allah, cuma tidak harus disembah. Lah makna yang dianut oleh ahli hakikat itu la ilaha ora ana wujud iku maujud illallah kecuali Allah. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang serius, wujud yang dengan makna hakiki kecuali Allah itu sendiri. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang dengan makna hakiki kecuali Allah itu sendiri. Karena misalnya ini merenung secara lucu, secara santai mawon. Misalnya sampai delok bumi itu wujud, nyatanya saya berpijak di bumi. Lalu alasan dia wujud itu karena apa? Wujud itu artinya ada. Ada itu maknanya itu tidak bisa ditiadakan. Kalau bisa ditiadakan namanya itu imkanul adam. Jadi dalam teori ilmu kalam itu setiap wujud itu baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Setiap wujud yang di luar Allah itu tetap punya dua sisi. Sisinya dia sekarang itu wujud dengan arti ada, tapi dia tetap menyisakan sisi imkanul adam, bisa dilenyapkan. Kenapa? Bisa apa? Dilenyapkan. Al-adam yang sekarang asal tidak adam yang muhal, misalnya tidak mutanafiyan, mutadoden dan mutamasilan itu. Soalnya ngaji ilmu kalam riyen sing senam mutak dulu. Biar tidak ada kesan kalau orang hakikat itu karena bodoh secara ilmu kalam, ilmu dialektik, ilmu mantek. Kalau baleni malih. Seperti bumi ini kan sekarang wujud. Tapi wujudnya bumi tidak berarti apa, karena dengan potensi bisa dilenyapkan, bisa apa? Berarti wujudnya dia tidak punya eksistensi hakikat, karena bisa apa? Dilenyapkan. Nah, sekarang sesuatu yang sedang tidak ada, ya, yang sekarang sedang tidak ada, misalnya surga atau neraka, menurut pendapat yang mengatakan belum ada misalnya. Juga tidak bisa dikatakan tidak ada secara hakikat, karena setiap saat bisa diwujudkan. Misalnya anak kita, cucu kita sekarang tidak ada. Tapi di mata Allah ini sudah ada, karena bagi Allah tahu waktunya mau diadakan. Berarti al-adam yang sekarang sedang tidak ada, ya tidak dengan status adam yang hakiki, karena bisa diwujudkan. Yang wujud sekarang ada juga tidak dengan status wujud yang hakiki, karena bisa dilenyap.
Lah yang tidak menerima itu semua hanya Allah. Makanya Allah disebut wajibul wujud. Yang wujudnya pasti ada terus. Makanya Allah itu yang pertama dikenalkan oleh para nabi, para wali, nyifati Allah zat sing wajibul wujud. Yang wujudnya itu berstatus harus. Paham ya? Jadi bumi alam raya ini bisa dibayangkan tanpa bumi. Buktinya di Mars ada, di planet yang lain ada. Alam raya bisa dibayangkan tanpa tanaman. Malaikat juga gak butuh tanaman. Global ini malah ini teori ilmu kalam ya, pakai otak, dan itu dikarang oleh Imam Sanusi di Ummul Barohim. Wujud yang sekarang kayak bumi, kayak langit, kayak gunung, kayak kita semua sekarang memang wujud. Jika mana Mustafa itu tak pisau ya loro ini, tak jiwit ya loro, dibacok ya mati. Tapi wujud ini kan bisa dilenyap, sehingga wujudnya dia tidak berstatus wajibin wujud. Al-Adam yang sekarang itu juga tidak berstatus wajibul Adam. Karena setiap saat bisa diwujudkan. Kayak anak cucu kita, sekarang nggak ada, tapi setiap saat bisa diwujudkan. Nah, karena wujud kayak bumi itu tidak punya eksistensi mempertahankan kewujudannya, karena setiap saat bisa dilenyapkan. Toh yang nanti bisa melenyapkan juga hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Adam sekarang juga bisa diwujudkan. Toh Al-Adam sendiri tidak bisa wujud dengan dirinya sendiri. Cucu kita tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Hal yang sekarang belum ada juga tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Toh itu kalaupun nanti bisa wujud juga karena biijadillahi ta'ala, karena peran Allah. Lah nek ngono sing wujud saiki ya ora penting, sing Adam ya ora penting, sing penting Allah. Toh akhirnya dimaknani la ilaha, ora ana wujud hakikat wujud illallah kecuali Allah. Itu sing diarani ilmu hakikat. Cuma ilmu hakikat begini ini mesti bener nih. Wes mesti bener. Kowe mesti mlebu swarga nganggo sangu iki. Artinya ben neraka ora pantes. Wong sing ilmune pun ngeten iku ora pantes ben. Mergo ora neraka, nerakane ra iso wujud. Paham? Tapi ora iso mlebu rene dhewe ora wujud. Ya, akhire wong sing makome ngene iki kira mau pangeran tok. Dadi nek ana wong ngaku wali kok ora swarga lan neraka iku wali swasta niku. Wis tereliminasi cara piala dunia ku selengser. Dadi yo cara wali ketemu antar wali latihan ini jadi nama deh. Dari cara sing pun level-level ini pun anak buah nih, pun niku wali latihan nih, paham? Itu udah bener gitu, paham? Kalau dia tidak, ya karena sama-sama tadi wujudnya surga juga bisa dilenyap, wujudnya neraka bisa dilenyapkan. Kalau sampai tanya, tapi surga kan katanya abadi, Gus. Dia sing abadi nusuk. Apa karena unsur surga itu sendiri tidak? Yang mengabadikan juga Allah. Mulane kula sering ditakoki, Gus, swarga jare abadi. Kok ana ayat ning gone Quran khalidina fiha madamatis samawati wal ardu ila ma sa'a rabbuk. Neraka ge khalidina fiha ge ila ma sa'a rabbuk. Keabadian surga itu masih ada istisna, ada pengecualian kecuali kalau Tuhan berkehendak lain. Berarti kan orang masuk surga ada potensi dinerakakan lagi, orang yang di neraka berpotensi disurgakan. Jadi iya, aku lang di swarga kapan-kapan kepen dilebokno neraka. Ben pengalaman aku. Aku nang di neraka kapan-kapan ben di swarga ben ora rasa. Lha iki kula takok tenanan. Lha aku jawab ya tenanan. Wong karuan ila masa arab kecuali pangeran ngersakno. Lha nek sing duwe ngersakno kuwi keben, kok ngatur-ngatur lho. Wong sing duwe swarga neraka pangeran ngersakno. Tapi dari pangeran swarga iku selawase. Lah sing ngomong pangeran ngandel, lah sing ngomong kowe ora ngandel. Intinya kuncinya di Tuhan. Inti ayat itu adalah kuncinya di Tuhan. Makanya ketika ada seorang mahasiswa tanya saya, Gus, ini ada buku yang menulis menakar keabadian surga dan neraka. Karena surga dan neraka itu adalah materi, pasti bisa rusak. Kenapa surga bisa abadi? Ya saya jawab, surga itu tidak abadi, neraka juga tidak abadi. Yang abadi adalah iradatullah, bahwa Allah menghendaki surga itu abadi. Jadi keabadian surga itu dikawal oleh iradatullah supaya surga abadi. Nah surga itu tidak pernah abadi. Aku rasa cilik. Sekarang buku kandani mulai di itu surga neraka berabadi. Wong sing ora tau itu ainul yakin. Nah surga neraka tidak. Yang abadi adalah iradatullah, masyiatullah. Lah kebetulan masyiatullah titahnya Allah tentang surga divonis abadi. Jadi yang abadi itu iradatullah. Kalau surga itu materi bisa rusak. Nah enggak dong, cerita wong selingkuh ning swarga itu rusak. Nah enggak jarene wong kiai iki ra cerita ning swarga iku
Widodari perawan terus. Jadi kan badhe kumpuli rugen jebrol perawan meneh. Perawan. Lho iso jebrol ora rusak. Nggih mboten. Iso jebrol berarti rusak dibaleni meneh. Iso jebrol dirusak. Lah wong cerita perselingkuhane wae nunjukno ana rusak. Wong rugen ning kono jare mangan apel. Apele kena dikunyah berarti iso rusak. Ana wali sing ning swarga mau tengok. Boleh kancane ra ketemu. Misale kaya kula misale ning swarga, kowe itu kan agak ketemu. Jadi takok wali ning, lalu kan ning ndi? Sono sing jawab, niku Gus teng ngisor mangan. Iya mun dhisik ning swarga pengen mangan enak. Jadi pangeran nuruti ning swargane mau urusan sing sitok waline takok. Lah dene ndak dar. Ora mulai dhisik aku pengen awur pangeran, dadi aku ora tertarik, ora roh. Jadi mulane ana swarga sing kelas ma'rifatullah bukro tau wasila. Itu sing ila rabbiha napa nazira. Lah anak sing kaya rukin barang swargane fi talqim mandud wa dhilim mamdud wa ma'im masdud. Iki pornografi, porno aksi. Pancen Quran apakah swarga pancen pornografi tenan. Wong inna ansa'na gunna insa'a faja'alna gunna napa? Abkara uruban asrubara. Dia sing metu-metu nak maknani sementek-mentek. Olane wong e anggar makome cek syariat mesti mesem. Mulane pornografi dilarang teman-teman ora iso. Kan kadang bener Gus Quran sendiri pornografi. Makanya kadang nak bakat warga ngeri. Napa? Faja'alna gunna abkara uruban napa? Sumpah kono. Lah wong tuh seneng, kok do trauma ambek bojone dosa sing elek ini. Trauma bojo elek tapi tidak fantasi terus berlebih. Lah bojone elek mau dinasihati, masuk ke elek dek, sampeyan ning swarga dadi paling ayu. Lah itu pas kowe paling ayu tak anggap bidadari, bojoku dhisik ra ngene. Jadi pas dia dadi paling ayu, sing lanang gak matur nuwun. Bojo dianggap wong liya bojoku dhisik ra ngene. Mulane dari bojoku nek ono wedok tembung kalah-kalah yo dadi pas dadi paling ayu, sing lanang ora kenal. Itu udah istri saya yang dulu jaga makhluk baru. Mereka dhisik elek kok saiki napa? Jadi walhasil tetap ramah ternuwun. Mohon kula terang lagi. Lah orang yang tertanam la ilaha illallah secara hakikat itu disebut ilmu hakikat. Tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Yaitu kula balen malih. Yang dikatakan status wujud itu kan eksistensi wujud. Sementara eksistensi wujud pada selain Allah adalah imkanul adam, bisa dilenyapkan. Yang sekarang adam bisa diwujudkan. Itu yang disebut setiap barang mungkin di alam raya ini baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Ini ilmu kalam terangno, setiap wujud yang ada itu tetap potensi ada terus atau ditiadakan. Yang sedang nggak ada juga bisa ada terus atau nanti suatu saat ada. Misalnya cucu kita sekarang nggak ada, potensinya ada terus. Misalnya terus mati saat keluarga kan berarti tidak punya keturunan. Atau terus kawan kawin sebelum walah pirang-pirang anaknya gak ganggu terus nopo pirang. Berarti yang sekarang Adam bisa Adam terus. Misalnya anak turun kita kalau kita mati keluarga berarti Adam terus karena tidak punya keturunan. Tapi bisa wujud anak terus kawan kawin terus dua anak dia tutu. Nah, berarti eksistensi wujud itu bisa dilenyapkan. Eksistensi Adam juga bisa dilenyapkan ketika menjadi wujud kan status Adamnya nopo hilang. Nah dengan status yang tidak permanen ini, kemudian ya tidak perlu kamu katakan wujud hakikat, sampah kabeh, ora ana gunane. Ini mesti benar, ilmu ini pasti benar dan kita pasti masuk surga lewat ilmu ini. Asal ya begini saja, enggak luas, enggak kurang. Nah kemudian mafhum dari ini bisa ekstrim, terus jadi wahdatil wujud. Akhirnya Siti Jenar memafhum, nak ngono ora perlu sholat. Kali Joko Tinyel. Wali songo iku goblok-goblok. Lah opo salat kae? Mergo kena salat ning monggo bekti kan bathom. Lah bathom sampeyan ilang. Sing kudu opo? Mulane dari Siti Jenar, wali songo mewajibkan orang salat itu bodoh. Karena badan ini seonggokan daging nanti dilenyapkan oleh Tuhan. Diganti oleh badan yang baru kok seksine sono. Mergo Tuhan diilang. Mulane ora usah salat kok kelangan opo?
Wah, berhubung aliran itu cocok rasuat penggemar ya, terutama ngedol. Terutama ngedol ini. Jadi aliran Kali Jogo, Siti Jenar paling akeh yang pedalaman putih. Rasa munafik sama. Pak, karena itu mau ketika perdebatan Siti Jenar memang gitu. Kalau wujud hakikat itu Allah itu ya sudah. Kita tidak cukup punya seksi misalnya batuk kita sujud terus jadi seksi dengan Mbak Rian sujud. Sebenarnya batuk kita ini hilang, daging kita juga apa? Berarti sebenarnya ada seksi ini. Wah, akhirnya cara pandang terhadap bahwa wujud kita ini wujud yang adam, wujud yang tidak ada, ekstrim. Sehingga wujud kita yang sekarang ya ora perlu sholat. Lah tapi Siti Jenar yang lupa, makanya itu kalau nanti cerita, ketika debat sampai Kali Jogo itu menang. Cuma ketika debat sama Sunan Kudus menjadi tidak adil kan gini. Kalau wujud hakikat ini tidak penting, sehingga tidak penting sholat juga, karena nanti tidak ada artinya. Harusnya juga tidak penting rabi, tidak penting mangan, karena barang rono kok doyan sego. Barang rono kok boleh wedoan. Paham ya? Ya pokoknya ngono dari Siti Jenar. Harusnya kalau sama-sama tidak wujud, tidak butuh sholat, tidak butuh mangan. Jadi sama-sama kita adam, kita tidak ada itu artinya tidak peran. Wong nggak peran dalam hal nggak sholat, kok tetap berperan golek wedoan, golek panganan, proposal, golek catatan, berarti itu wujud tinggi. Jare ra ono kok proposal, jare ra ono kok ngentit duit. Makanya yang menjadi pertanyaan orang hakikat yang pakai mafhum. Misalnya Allah tu ya alamus sirra wa akhfa. Mbok tutupi kaya apa Allah tetep pirsa. Mestinya Siti Jenar rasa kelambi, ndekne kelambinan ya Allah tetep pirsa. Toh nyatanya orang-orang wahdatil wujud tidak punya nyali, tidak pakai baju. Toh dia yakin pakai baju Allah tetap. Jadi izin barang sebenarnya. Intinya kata. Nah, dua izin berarti nganggap orang lain wujud yang memandang dia. Dia juga merasa wujud dipandang orang lain. Nak ngono ilmu hakikat Siti Jenar wis ilmu hakikat sing mafhum. Makanya saya tadi dari segi makna lain begini sudah benar, seperti saya tadi sudah benar. Tapi kalau sudah level mafhum orang bisa subjektif. Paham ya? Sudah pada level apa? Mafhum tadi. Terus jika wujud kita tidak penting, kenapa kita sholat? Paham ya? Itu mafhum sudah apa? Mafhum. Lah mafhum itu, pemahaman itu bisa subjektif. Meskipun orang syariat juga kebablasan, oleh percaya wujud ya kebablasan. Oleh sekepen Buswarto diruangi moto lelo ping 1000 tahajud ping pira ya nanti kebablasan, nanti pangeran tidak dagangan, tidak napa? Dagangan. Seakan-akan kalau ngamalnya dia banyak terus masuk surga lewat ngamal. Nanti pangeran tahu kecewa mbek syariat. Ana syariat mlebu swarga, ketemu pangeran. Ini cerita tentang kitab itu. Wis pros bae mlebu swarga. Ya ngertos Gus, kenapa? Kula niku sak urip-urip kula ngamal terus, mboten nate maksiat, mboten nate selingkuh, mboten nate zina, mboten nate maksiat. Sak urip-urip kula kok pirang tahun nggih ngamal sih. 80 tahun yo mlebu swarga. 80 tahun, mau ngamal mau 80 tahun. Meriang. Ngamal 80 tahun yo swarga selawase. Selawase lawase urip. Oh, tetap bisa. Makanya wong syariat itu ngaji mbek kula, ben dibeneri. Umpama swarga krana ngamal, maksimale wong ngamal 80 tahun. Nek umur 100 tahun ya 100. Iku ngalami bayi 8 tahun, ngalami puber nganti 20 tahun. Ayo, latihan mergawe bingung 10 tahun. Paling jenengku bar 7 tahun lho lagi mulai angap-angap. Wiridan lagi sadar kan apik. Wong kula sing kiai wis sadar lagi mulai mereka kan. Ya, kene swarga dari pengiran 80 tahun sesuai ngamal. Jarine Gusti swarga selawase. Iya to selawase nek mlebu swarga krana aku krana rahmatku. Mergo nek rahmatku selawase. Nggih nek wonten kula mlebu swarga rahmate pengiran. Wis tak saiki krana keyakinan ngono ketemu mlebu neraka sih. Dadani ngumbah keyakinan sing salah. Lha iki tenan cerita iki tenan wonten kitab. Dan kita harus yakin bahwa cerita itu benar. Logikanya karena sudah benar. Logikanya memang begitu. Lan itu geman yakin Bu Swarga krana ngamal. Ngamal pas-pasan ya hukum modal. Kalaupun ngamal kita maksimal, batas umurnya terbatas.
Ya kan bus warga tapi 80 tahun. Dari swarga selawase Gus. Iya selawase atas nama rahmatku. Mergo rahmatku salah. Nah ngoten nggih krono rahmate jenengan Gus. Iya tapi kowe kadung salah. Lah iku walian mbek cerita wong sing ainul yakin husnudzon mbek pangeran. Mbek niku sak urip-uripe mbok wedhik. Wis ditepir wedhik. Cuma dekne carane bedhik saking yakine pangeran kita ora ngitung aku dadi kawulane. Dadi kita kira iku rada meleset. Dekne pikirane malaikat ora menarik, nyoba nyatet aku ora menarik. Teng latem wonten kiai cek keluarga kula kiai gedhe riyen muktamar teng kene Situbondo itu terlambat. Kowe ora sing sebab awani terlambat. Aku dhe super wonge udah secili, nek nyukur banter. Dadi terlambatlah tetep kok. Bareng supire kula takoki, jenengan nak nyukur kok banter. Ala Gus, kula nu makhluk luwihan tak arah mati. Wonge wae ta. Dadi dene nganggep malaikat mati ora kenal diri. Ya ono wong iki kok. Ala Gus, kula nu makhluk luwihan. Ora arah mati. Kok jare gak luwih tak tepat. Lah apa seneng kalau lucu-lucu. Lucu hati lho ora gawe-gawe. Menarik cara apa napa? Jadi awang gawe seni itu lucu. Awang itu keyakinannya ngoten. Walhasil dia dilebokno ketemu pangeran. Nyongkomu piye mbek aku jare pangeran. Nyongko kula. Jenengan ra ngarani desa kula. Rugi mesti desa kula. Kula lu sinten. Lho ku salah mate pantes bun rokok. Lho mboten nate terbesit bun rokok. Wong wis pokoke pikiran kula ketemu jenengan wapian terus pokoke ora terbesit. Jenengan ngaji kula ora terbesit. Kula wong luyan. Wong fuduli maknane apa? Nah, akhirnya tenan keyakinan ngono Mbak Gus. Wis sampai cara ulama hakikat husnudzon itu adalah satu pintu menuju napa surga. Ainul yakin husnul yakin betul. Lan kalau masuk kiai paling pede. Oh, pol pede. Wong lihat ajari pede kalau dhewe ora pede. Kalau orang Arab mati nangis ngono mboten ngarep. Kalau anut ulama-ulama dhisik ape mati sumeneng ketemu pangeran. Dari Sofyan bin Uyainah ditakoki, aku ora seneng nak hisab nang wong tuaku. Wong tuaku kadang cek ngamukan. Jadi, saya tidak seneng kalau yang menghisab saya bapak saya. Bapakku cek dhe curang. Cek duwe kadang muring-muring. Aku seneng hisab kok ning pangeran. Itu ulama dulu sange senenge pangeran ketika diceritani hisab ben pangeran hisab terus seneng. Terus muni Allahu Akbar subhanallah seneng Gusti nak sing hisab jenengan. Mergo jenengan Rahman Rahim. Malah susah lah hisab wong tua. Wong tua kadang cek umat ngamuke bareng. Tapi di zaman akhir, husnudzon kayak gitu tuh susahnya bukan main. Orang tuh lebih grogi menghadapi Tuhan, lebih nyaman menghadapi orang sekelilingnya. Padahal rahmannya manusia itu apa? Paling bener kamu Mustafa seneng aku, paling yo takzim, paling yo paling sih. Lha paling iso apa? Paling ngekei dua ya receh. Paling ngekei umpama akeh mau piro. Manusia itu kan enggak penting. Tapi kenapa kita ini kayak lebih nyaman ketika ketemu orang ketimbang nanti ketemu Allah. Padahal dari awal kita diperkenalkan sifat Allah yang sering diperkenalkan adalah Ar-Rahmanir. Ya memang ada sifat sajidul iqab, tapi hanya berapa kali dikenalkan Tuhan. Makanya Allah lewat hadis qudsi ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Mas kandhani umatem, tak tulis ning arasku inna rahmati sababat ghadabi." Sebagian riwayat inna rahmati ghalabat ghadabi. Selawase rahmatku iso ngalahno murkaku. Paham ya tadi. Tapi kita ini kayak orang-orang yang pecundang. Jadi seakan-akan Allah lebih dekat murkanya ketimbang rahmatnya. Hanya karena kita pernah salah. Nah kalau gue salah, gue karuan raya-raya mesum, gue mesti salah. Tapi lu salah meneh ketika Anda curiga sama rahmatnya Allah. Anda skeptis terhadap rahimnya Allah. Begitu dekil kamu memandang Tuhan. Seakan-akan Tuhan ini kayak polisi sing jahat, kayak jaksa sing jahat. Seakan-akan begitu. Pengiran darahnya dua itu kertas, kayak godong. Jadi kena korupsi 2 miliar, cara pengiran ya gaya sembok kertas. Perkara nak roh duwe, orang kenal apa? Jadi ketika mari itu tobat ya gampang aja, ngomong ngumpul kertas ya kok tobat ra oleh. Ngomong satu kang ngumpulno napa? Lah terus piye cara pengiran? Ya cara pengiran kertas ora ana gunane. Ora pengiran ra butuh Jadi menganggap aku tak goblok. Oleh iman mbek duwe kok nganti ngono. Iman ambek aku. Jadi menghukumi pangeran kok nak ngukumi manusa zaluman jauh lah. Manusa wis zalim kok. Jadi nek wong golek duit kok haram pangeran darane tak goblok. Kertas tambah suwi dikumpul ae tambah goblok sih. Ya ngono. Jadi nak nyepuro ya gampang tak goblok nak sepuro.
Tapi kita kadang memperbesar kasus itu. Hukumnya Tuhan loh, bukan hukum negara. Mulane nak sinten Abu Nawas paling pinter nak maksa pangeran. Dulu bimisu ada dirimal. Dosa kula niku koyo pasire sepuro. Tapi sepurane jenengan tetep luwih Nah, jarene hikam sing aran hikam luwih ekstrem meneh carane supaya orang yakin rahmate pangeran. Wa ayyu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akrabbi. Wa ayyu qadarin insan kuwi iku sapa lek Ruhin Mustafa iku sapa ora mung ra kanggo. Ruhin Mustafa ning alam malakute Allah, bumi iku 7. Sing ketok ning donya sakmene. Umpama disorot ning satelit Ruhin iku karek sak titik sak ngisore meneh. Wong ra kanggo. Lah wong ra kanggo musa mompo nakal ya ora ana gunane. Dadi kamane cara pangeran, ana gedung kokoh, sing wakal iku semut. Mbok nakal kaya apa gak nganti ngrubungno apa, nrimo napa? Semut. Buan nakal wis apa bedegasan apa nyewapati keramik apa nyewapati sopo. Cara pangeran sambah melane jare hikam. Manusa gak nilaine apa nganti iso menghancurkan hak ampune itu. Wa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Justru wong sing nyangka ora iso disepuro pangeran wong sombong kaya dekne penting ae nganti iso ngadepi sepurane pangeran. Iku semut kabeh. Ya kaya semut no akal ning gedung sing mewah sing kokoh. Mbok nakal kaya mecano gendeng lho kira-kira ora iso. Wong nakale semut nganti piye? Lah nek kowe nyangka ora iso disepuro berarti kaya kerajaane Allah iku kowe kaya gajah kaya raksasa sing iso ngrubono kerajaane Allah. Lha iku semari iso disepuro kowe sombong. Dadi saiki dosa mari iso disepuro mergo napa? Sombong. Nganggep dosamu iku banding wis sepurane pangeran. Seakan-akan tingkat sepurane pangeran kalah mbek dosa. Lha iku jenenge sombong. Lha iku sing mari ra napa? Disepuro. Mergo Allah iku kabeh dosa iso disepuro kecuali sombong. Mulane layak khurul jannata man fi qalbi misqalu habbatin khardalin min kibrin. Nek ana sombong ora iso. Mulane kula ulama paling hebat. Kula wis sering dikandani. Umume kiai ora anteng sakinah. Yo kiai wong aku gak mau kiai ayam kok. Lah kok ayam dia itu pengenan apian. Iso-iso maca subhanallah sing suci Allah sing gedhe Allah sing agung Allah akbar. Sore om Allah akbar subhanallah akbar. Lah aku manusa ana di dhuwit golek dhuwit nek lesu manganku jos. Ngetokno kawulan. Gusti kula mangan wong kula ra jenengan dadi kula nggih mangan. Kula ngombe Gusti wong kula manusa lah jenengan ora usah ngombe wong pangeran. Akhire mangane wali lho mangan wis dadi wali. Ngombe dadi ora usah mirip dan wis wali. Mergo mangane iku dadekno pareke pangeran ngombene dadekno parek. Mulane Abdul Qadir napas mlepuk kan ngoten. Sampeyan delok teng manakib. Fa wa ma akaltu hatta qila li bihaqi alika kul wa ma saribtu hatta qila li bihaqi alika isra. Dari Abdul Qadir. Aku urung tau mangan, nganti ngenteni pangeran duwe titah Abdul Qadir mangano. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran duwe titah Abdul Qadir bihaqi alika. Kowe saiki tak titahno kudu mangan, kudu ngombe. Maksudnya Abdul Qadir adalah saya ini hamba. Saya atas nama kewalian saya ingin saya tidak makan. Tapi titah kehambaan saya dipaksa oleh Tuhan supaya saya makan. Mulane mangan ini jadi wali ini. Mulane santri ini wiridan ada di wali dia ngentekno pitik jago wali. Lha iku sirine ngene iku tak paham. Lah saiki tak terangno ben ilmune wali. Pancen ilmune wali sing paham padha wali, nek ora paham. Lha kok ora paham kok sampean ora. Ngenteni diterangno mau paham diterangno wong. Iku ora orisinil. Paham ya? Lho kula nu paham niku enggak diterangkan orang. Memang paham sendiri. Karena saya merasakan. Jadi saya berkontri saya tidak pernah makan kecuali ada titah aku bihaqi alika. Kowe tak titahno kudu mang. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran muni wis Qadir bihaqi alika atas nama hak saya kamu tak titahkan kudu gelem ngomong. Akhirnya Abdul Qadir ketika makan ketika minum malah dadekno parkene pangeran. Karena di situ ada penghambaan yang sejati. Dan dia kesaksian yang sejati bahwa sing ra buta mangan pangeran, sing dijilae napa? Pangeran. Maksudnya dia mangane ya dadi wali, wiridane dadi wali. Atake murid itu. Dari nanti guru ra wali-wali dene mangan-mangan wis dadi wali. Nanti boke protes. Cerita
Lah mana hakim sing nerangno kiai ra paham pokoke entuk pitik. Sing takok Muhammadiyah darani sirik ora bar. Sajane sing takok ya gelem memahami, sing nerangno paham. Lah iku sambung. Paham nggih? Sing takok gelem memahami, sing nerangno ya paham. Lah padha ora paham ongkok-ongkokan kok. Ya ora ono bare. Untuk anggar takok tiang-tiang sing ngrasa memahami. Menurut Anda fenomena Abdul Qadir begini. Wong Anda yang bingung kok tanya saya. Kalau Anda orang pinter ya bingung Anda hilangkan sendiri. Sudah ngaku pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Enggak, saya berguru ya kalau gitu tak terangkan. Aku mau jadi jelas permainan kita harus apa? Kita ini mitraan, lawan, apa istiqah, murid guru. Orang Prabanding kan rugi tuh. Saya ini bingung ya. Anda itu orang pintar kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Kalau Anda pintar ya bingungnya dihilangkan sendiri. Paham? Jadi kenapa? Makanya Nabi Muhammad itu lebih hebat dibanding Nabi Isa. Nabi Isa jadi wali mergo khusuk amen wiridan. Nabi Muhammad pun pas mangane iso jadi wali. Bahkan Nabi Muhammad sering menunjukkan di depan sahabat dan di depan umum. Karena menunjukkan tingkat gaham. Sehingga ketika Nabi Muhammad bilang saat makan Bismillahirrahmanirrahim, memang benar-benar tertanam. Tanpa Bismillah, tanpa nama Allah, saya ini tidak bisa makan. Orang apa mau Bismillah mau rutin, orang tahu paham. Mulane mangane Nabi ra iso entek akeh dengan kedekatan Tuhan, haibahnya Tuhan, wibawanya Tuhan. Nang arah dene warak nemen-nemen. Kok ngarang nganti glegen nang arah. Wes yo kere ra mangan ngetero sedho. Iku ora kere wetenge kok tau kita yo kere. Karena tidak mungkin tingkat keberhadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno itu mokal, paham ya? Itu sesuatu yang tidak bisa menyatu. Masa kehadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno apa? Lho ini tenan betul juga. Lalu wong sing ngentekno surga itu ya miskin secara perut juga miskin secara tauhid. Karena kalau bismillah itu tertanam luar biasa wibawanya. Sehingga dia kalau makan ini sekadarnya sebagai eksistensi kehamba. Bukan mangan sing akhire molo-molo mbek dua-duaan tuangan loro kerja kabeh kok kepiting. Dari guru kula ngoten. Kowe rahat sebab ora tau mangan tandu. Mau ora kepen kok kepiting. Kepiting sipite loro ra mangan nyekel. Suatu saat daging alat mau ana sendok ora garpu. Pusing. Paham ya? Itu sirine kenapa ana cerita pitik Syekh Abdul Qadir. Kula mboten bela Syekh Abdul Qadir mboten. Tapi sesama wali itu memahami. Paham? Ini ilmiah saja ya. Paham ya? Ilmiah. Memang kita mungkin ya kayak sampean semua orang sebenarnya pernah jadi wali sekian menit sekian detik ya. Itu kan tingkat keabadiannya yang masalah ya. Karena ya kadang kumat seneng dunia, kadang kayak saya relatif stabil. Artinya kan kalau lama tetap beda ya. Artinya kan patokannya jelas nih. Karena dia cara memahami dulu kan orisinal orang anut-anutan. Jadi tingkat kestabilannya lebih tinggi, lebih stabil. Ya kadang error tapi kadarnya 0. Ya anak 0, berapa? Itu giling-gilingan ya. Giling-gilingan anak menuso. Itu pernah saya ngaji di Bojonegoro itu orang-orang biasa baca manakib itu. Akhirnya dia ngaji lagi manakib sama saya. Gue ngaparoi manakib sinkrono pitik, akan dan ini. Jadi filosofinya gitu, orang yang musyahadah, yaitu tadi, orang yang tahu makna la ilaha illallah, tidak ada wujud yang hak kecuali Allah. Itu tertanam betul. Berarti dia tidak bayangkan kenapa sih manusia butuh makan. Tidak terbayang kenapa manusia butuh. Karena yang terbayang dia, andai kan Allah menghendaki manusia tidak butuh makan, tentu manusia juga tidak butuh. Buktinya Allah mampu menciptakan malaikat yang tanpa makan. Jadi orang yang waras-waras kayak Abdul Qadir itu janggal. Kenapa sih manusia butuh makan segala? Buat saya dikayakan malaikat saja ya Allah membaca tasbih terus tanpa butuh makan. Toh Anda mampu nyatanya bisa bikin malaikat yang tanpa makan. Terus Abdul Qadir dipaksa oleh kita agung dihaki alikaku gak Abdul Qadir kita kayak manusia butuh doyan lah mangane Abdul Qadir sebatas itu. Fawa ma akal tu hatta qila li bihaqi alaikul wa ma syarib tu hatta qila li bihaqi alaika isra terus wa aman tu kaminar roda
Kalau orang sudah begitu pasti terselamatkan dari kehinaan. Paham ya? Akhirnya Abdul Qadir terus layak mendapat kita wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala aini. Berarti unsur yang dia dilakukan murni mahabbah, murni kecintaannya pada Tuhan. Nah, gue kan kena hijab. Jadi cara gue wong lesu kudu mangan. Bagaimana bisa waras tanpa mangan? Jadi yang kamu berarti ilmu kamu kan seputar perut yang ada di kamu. Petualangan ilmiahmu saawakmu tok yaiku weteng nara bukai mangan lesu. Sementara petualangan Abdul Qadir berbanding dari malaikat. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat yang tanpa makan. Kenapa tidak mampu bikin saya yang tanpa makan? Anda kan mampu juga, engkau kan mampu juga. Berarti Abdul Qadir tidak pernah bisa didikte oleh weteng yang dialami dene saiki. Lah aku kan bendino didikte. Mulane angel dadi wali masuk wiridan terus. Karena wiridan berkesan pikirannya ya mangan. Betapa bodohnya kita. Wong awak kita sing rentak begini kok bisa mendikte kita. Mestinya kita tidak perlu dikte. Misalnya kalau setiap saat masih makan. Tapi aku tetap ngerti, nak pangeran mampu gaya malaikat. Jika aku ngerti, Gusti kula nu menungso. Tapi sajane dengan mampu bikin saya tidak usah makan. Buktinya malaikat bisa tanpa makan. Jika kalau saya makan itu tidak sampai mendewakan, nak perut nggak makan nggak waras. Itu akan saya bodoh. Saya alhamdulillah tidak termasuk ulama yang bodoh begitu. Itu syukur. Paham ya? Mungkin itu saja ada penyakit ngono, tapi kok mari ini. Putus di paham ya? Itu kebodohan. Lu kayak jari wong pinter kok bisa didikte wet. Harusnya didikte oleh alam malakut. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat tanpa makan hidup. Berarti harusnya engkau juga mampu bikin saya tanpa makan hidup. Cuma terus kemudian ada titah agung bihaqi alika kopiye ke menuso itu doyan mangan. Tapi kan atas nama titahnya, bukan atas nama keterbatasan ilmu kita. Paham? Ini kan beda sekali. Antara ilmu yang faktor hijab dengan ilmu karena titah agung kan beda. Lah ilmu yang saiki kena hijab, mulane mareni, itu ngaji kulon mareni, ilmu gentu-gentu mareni. Lah nak teori nak ramangan lesu ra kudu ulama sing ro lonte yo ro, bajingan yo ro, diwangi garang mergo kuwatir lesu kok. Lah nak ilmu ngono padha bajingan padha naonte. Nak wong alim, kowe wong saleh, wong sing maca subhanallah wallahu akbar kudu yakin kabeh kersane pangeran. Lan kula ora bangga dhe ilmu weteng nak lesu nak dipakani warung ora bangga ngger wong yo ro. Wedhus lah yo ro, nak mlebu kudu mangan. Lan dari Imam Ghazali, wong kok ora makrifat iku laita farku benahum wa benal bahaim. Mergo yo cara berpikir koyo kewan nak lesu mangan. Lha iku wedhus yo ngono padha cara berpikir. Kalau cara berpikir Abdul Qadir Imam Ghazali, Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan bisa. Mbok ya mampu bikin saya kayak begitu. Enggak bisa kamu manusia tetap makan. Ya enggak apa-apa kalau itu kehendakmu. Ya, tapi kan tetap karena kehendakmu bukan karena keterbatasan ilmu kita. Paham? Sama nak wari carane dadi wong sing ya wali kok jalur ilmu. Kalau menyerah kuat lewat jalur wiridan gak. Ya ora kuat ya ora bakat. Dadi kumpul. Kulo wingi ini sewanteng Kiai Tuban sing pernah keluarga betul. Jadi bapak kulo Bayi Lukman niku sini Mbak Dijati, si anak sini Mbak Mukhid. Ya ini kulo ini untuk sanad ingin nembe dijajahi. Mbak Mukhid itu alim-alime Kiai Sedan. Dari Sedan Mekah. Itu nak diundang tahlilan la ilaha illallah pisan terus mulai. Ngomong adane karpe gremeng, tapi wong alim enggak dibantah. Nah sekarang akhir-akhir ini saya sering dapat ijazah dari Mbak Mun, dari guru-guru saya juga hanya tentang la ilaha illallah tok papat. Ternyata nak kakean itu ngeyak pangeran. Si tok itu karo bendo sing 99 menang napa? Mergo pangeran tetep ora trimo, kalah ora trimo. Tapi ya sampeyan dibentol wong akeh. Aku kalau ingin ini kalau ini kisah nyata, ini ku seminggu yang lalu nopo 2 minggu, wonten tonggo ado mati. Kalau ini jadinya di makamnya jam 09.00, kalau kan tepat waktu jam 09.00. Ternyata wong sudah nyolati, wong ngenteni kulo orang teko, sudah ada kiai yang nyolati. Kulo teko dari anak-anak, Gus jenengan nyolati malih. Lah kenapa? Kersane keluarga malam jumum no. Salat yang kedua di Imam Gus Pak tamu. Memsene tak wis cangkem. Ora usah. Kersane barokah. Mari ra barokah ngene kiai diatur ulama diatur. Larene ya. Iki boten saged napa-napa lagi. Kowe nek ben barokah ya nurut kiai aja ngatur apa? Dari kiai liya. Nek ngomong jenengan yo kok ora tersinggung. Kowe iri, mergo dadi kiai nurut masyarakat iri. Ana kiai ra nurut tetep dihormati iri.
Sakjane kula mboten preman mboten terus nakal kok. Kula nu yakin pangeran disebut pisan wis mati. Wong-wong ae sing gak tau yakin nak pisan. Ya wong aku ainul yakin mbek pangeran padha wong sing latihan yakin. Ya ora level to panjenengan. Sama tak cerita malih. Ini kisah lucu-lucu orang-orang sufi itu. Yang bikin apa itu? Sengkoran cuili Sambul loh. Sambul itu kalau mitosnya di Jawa yang paling asli itu kan 7. Itu di antara wali yang bikin itu wali daerah saya. Jadi Tengkarang Ngasem dan Sedan itu wonten wali namanya Basarji. Dulu itu terkenal yang bikin apa? Sambul. Pulau termasuk orang yang pernah punya sambul. Tapi tak kasihkan orang karena saya tidak percaya sih. Mengaku bebas dari sini kira-kira konco kok malah mau gawe napa produknya. Dari raga wong sing iman ben apa? Kus dari penting kok pakai aku. Wes makomku terang. Nah itu walhasil Batar Bini di tradisi aneh. Kalau orang hormat kiai nak apa nahlil bapaknya kan nganti nyembelih wedhus nyembelih kebo. Walhasil orang suka nyembelih sapi. Sangking kepinginnya dihadiri Batar Bini. Ternyata karena kiai kan tahlilan kan sing order akeh. Sing order napa? Saya Batar Bini rawuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nggih kula badhe mampir teng mriku. Sing di omah gerem. Ngentekno sapi entek opo. Jadi iki cerita. Modhe sing Batar Bini krungu. Ben ora ilmune wali padha. Niki cerita to. Nah ilmune wali ku padha. Tidaknya pas kode waras itu kode. Nah pas error ya empuk, kadang error. Kisar sini gak terima. Ya saya ini kan nyembelih sapi meneh. Juga jajan-jajan kan gak meneh. Aku tak teko tak tahlilan seminggu. Tapi dites ya. Wah, suapi. Kayak ketok wit klopo. Kiai kan kadang metu jajan. Wit klopo kan ketok. Suapi kon nimbang ning sitoke. Wis plancak ning ngono, timbang. Sing sitok kosong. Dicekel Kiai Sarbini bis langsung jumpa. Wah, bis kok kalah. Jadi ini juga kelompok ini Kiai sapi kan jumpa ngeten. Kiai Sarbini nyekel itu. Bis ini pun jumpa ngeten. Lah yang bis kok dinaon tetap ya cekal. Niku padha mek cerita hadis iki. Mergo nek bandingane pangeran niku ora ngarah ana sing bandingi. Mbok 90 ben. Terus bandingane mek sing duwe kok. Bandingannya mbak sing pangeran tetap mau dibanding-bandingnya tetap mau cari kalah. Ada yang setara dengan tuh, termasuk kesalahan kita juga ada setara dengan tuh, amal kita juga ada setara dengan tuh. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah. Kalaupun kita tersingkir dari maksiat juga karena kekuatan Tuhan. Kalaupun kita punya kemampuan doa juga karena kekuatan Tuhan. Makanya la haula wala quwata illa billah kata Nabi kanzun min kunuzil arsy, termasuk gudangnya aras. Karena kalau kita meyakini la haula kita akan pas di bawah aras. Karena sudah tidak menyaksikan kekuatan kita, tidak menyaksikan ikhtiar kita. Yang kita saksikan adalah kekuatan yang maha agung dzul arsyil majid. Sehingga disebut la haula wala quwata kanzun min kunuzil. Tapi kita ini kan sok soleh. Amal sing akeh menuju swarga. Iki amal sing dadekno kowe parek swarga. Ya itu tidak apa-apa kalau orang syariat ngomong gitu. Tapi kalau sampai melok, ya pokoknya orang ngomong ngono ya melok, orang marami. Nak kula nggih serak tertarik. Tapi sampean terus sanut. Tapi dari ngaji ini sampean tahu tadi ya. Jadi la ilaha illallah itu tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Karena wujud yang sekarang sedang wujud kayak bumi, imkanul adam bisa dilenyapkan. Yang sekarang sedang adam juga bisa imkanil wujud. Sehingga kedua-duanya sama-sama tidak permanen. Lah yang wajibil wujud yang permanen hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Muni al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-mannan. Ya badi'a samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal annari tanahnu wa zurriyatuna wa man ahabbana wa talamikatuna ya wa rasulaka Muhammad rasulan yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim nas Allahumma ya Allah bi haqqi rahmatika wa sa'ati fadlika wa bi haqqi subhika ya Allah ij'alna ya Allah ma'a talamikatina wa jama'atina wa ma'atina mimman sabbahaka ya Allah wa hammadaka wa kafarana
hatta nakuna ya Allah musabbihina lak mukabbirina lak hamidina lak wa hatta nahya wa namuta wa la nara illa zatakal aliyah wa illa iradatakal tamah fa nahnu nashhaduka bi annaka la ilaha illa anta wahdak la syarika lak lakal mulku ya Allah lakal hamdu ya Allah hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da lakal hamdu ya Allah la nufsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika ya Allah lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik ilahana ya Allah nahnu mustaquna ilaika musabbihuna laka hamiduna ilaika ya rafi'una sajid fasubba 'alaina ya min minanika tamah ya Allah min rahmatika annal qaka wa nahnu musabbihuna lak wa nahya wa nahnu musabbihuna lak ya Allah innaka ya qulta wa qaulukal haq ala lisani rasulika Muhammad wa khalilika Ibrahim inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rasulullah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam